Chairde bríon seo le roint scéalta as nuhéir sí America a don fiche dó lá ní bhealtaine rá bhíle sa fiche. Má tá si le beanú am a bheol, ní féidir ní léon neartta go mé hí mé go bhíochlóid ní agus thug an fiochró drogadón chun an fiocáil agus an drambal siúnú ó ceadún téarma. Idir mé ciúnú agus nuair a tháinig mé bhaile bhí ní raibh breistin de be fáchaí sa cheantar agus tith mé malón agus nó bhain mé grímas mo bheol. So bain mé gceart éis maireacht nó airú maireacht nasúla ach idir an dálín caiisih cuasús le cuasaí mar atá. Príomh fictiúr an le inneamh baineann sé leis an tSín. Agus nó fágur gachar deargam sin teach na neamada sa tSín. Agus híos chilé sin uachtar an na Síne, Xi Jinping. Té an duine sa fictiúr mar a hálaíonn nach bhfuil masca fá go bhfuil an tSín phríomhdeachnach a New York Times ná go bhfuil an tSín faoi chlódach na pandéime agus an anreals na stáitiantathe susar na stáitianta féin atá an locht an seo. Tá an tSín Bagairt beartú níos mó seirbh róil ar Hong Kong agus héasíontas san sin chur faoi chois. Tá plean saoirsaí síomhialta an ceantar sin atá féin rialaithach gearr faoi na ceartar sin. Agus fágann sin Hong Kong gan mór an chosint agus má leantar a ráile cuasaí mar atá, ní bheidh aon Hong Kong féin rialaithach an gan bliana. Chanic mar ceart a hála leis an gríomé déach an tSín cean ceanna dhéanamh leis na Hong Kong. Tá rá 4 milliún jobaí eile cáilte le déanaí, riant wathach go cáilte go deos cosúil. Tá riant analíse ag túr athrú ó bhain góras fostaíocht an domhan. Fágann sin 38.6 milliún gan obair a business stáitianta. So, tá i deanna íireacht fórne Tástáil a chur le chéile don víras seo. Ach sa tSín chéile bhriseamach tréis briseamach an víris is cosúil gur bó riant saothar agus dá riant eile díomhaoin. Maorlachas ba chosúil constaith ceannaí maorlachais a dág an córas a bhábhar riant cólachtaí Tástáil mór. Tá sagann cadíad na cólachtaí sin ar nó LabCore agus Quest Diagnostics. Níl léon chomórta sacú in seo New Jersey, ní tuaille go mór an chomórta sacú áit sa dhéile a chuiread. So
Tharla go raibh Ireland ag an ceanró de mí-eagar Thuaidh de Jennifer Doudna because in Berkeley, California, agus go raibh siad Ireland chun Tástáil dhéanamh leis Covid. Cha siad weheb an obair bhí acu, cha siad san éire, agus dan siad ar leataobh do na samplaí nar tháinig go riamh. Tithe Altramais. Is léir go bhfuil briste chuí amach ag tarlús na tithe Altramais. Dúirt mé sé Altramais. Tithe Altramais. Ach níor tugadh mór an na fios go bhfuil dailt cinne chun freisin áit a bhfuil a chuid is mó na háitre thuaidí Tony chun. Goram bhí rátaí a bhaid níos éireachta ináltathe ná I dtithe Altramais ina rá mór chuid na gcónaí thuaidí tinche na geal. Go dtí seo bhí ollscoil le California géirí SAT agus ACT mar riochtanas le fáil isteach in ollscoil ní an chóir sin. Tá siad ag éirí as na scrúdacha seo a úsáid mar sláatan í túis an trála. Agus ba í tionchar Harbheith mór gan gcinne seo ar an-tráil choláistúil ar fud na státeilta mar tá an méid sin tionchar ag ollscoil California. An tuachtarán, tá sé gíre an neol a bhaint de féin ríis agus an locht leagan ar réinéile. Ach tá thar tuairt le fios fiú agus na seirbhísí faisnéise ag chur eolas a rá go dtí go mo feitiúir drogalach é ó thaobh eolas de. So bíochas gúil sé déanana iirecht an locht leagan ar a CIA agus an NSA agus an FBI agus a chomhairleoirí chomhail an buck stops here ar féin atá an locht ar nó. Tá Mary ceoltaréis cinne dhéanamh éirí as comhaontas sópáis. Bhí baint aige seo le dúrachán ach ní chuimh deom cén baint go baileach a bhí aige leis ach bhí sé táhairteach agus tá Mary ceol éirí as. Tránaí Jersey. Bhí mé gur a chládach Jersey nó brúch Jersey rá Jersey Shore, mar ní chládach é ná iad níos mó. Tránaí tá siad an ar nó. Bhfuil céard a dhéanamh tránaí New Jersey. Slát túis cultúr an stáit agus rithim na háite chuir bhunos ceann. Ina glúm sáid bhfuil ní héan an arabhádach. Ní héanínta sé sin gná leachtas an stáit sin. Is chosúil go raibh oifigigh faisnéise de chuid na tíre sin. A déalaas agus a chúg Canada. Well idir an dálíonn an rialtas tar éis
de réalte an sin ghóil. Tá ólaí ag argúint nár cheart róbún í dhéanna cead fan géad ua aibrioch. Tá mé leis cinenne omralach é seo, cinenne gan híal. Tá an teolaí seo ag rá go bhfeitach róbún í atá cead fan géad ua aibrioch a bheith dainseach. Well, tá Facebook ag cruineáil na cían aibre agus ag boga ó chultúir a bhí glórnach. Ach, mar aon le sin, tá siad a gasú túrastal na naibrithe mBaol ar chus mar deir faoi sé mBaol chus is marachtáil na náitsanna nó na haibrithe gobir. So bei sin san ag súil le gearrtha túrastála. Agus muid a caintear thurastal agus obair tá an Atlantic an iris mór a rá ag brise 68 aibrithe as an bost. Tá sé intasarm nach rá sa 68 sin ach 60 fan géad den irin. Tá níos mó ag gabhar gáile. Sin nó mar rá súiles. Tá liste léthóireacht an todhraí amach ag an New York Times neamh, bhí cheartú in checkáil cad iad na moltaí. An-todhraí, in-todhraí, áthrais. Má tá tú ag beanú grá mar líne níl dar le rins ach áthrais méid tarsúil san ábharclann. Tá ar beanú ar Tiger Woods arís. Bhí fearr aige agus tá faightíos ar dhaoine go bhfuil sé ag caitheamh na fearre sin mhaith, b'fhéidir. Pochail deasa a rá mé gur cruineáil mo chuimhne. Mapping sin rud a úsáidteann tú chun foiil a thuail sús. Léas. Bachas blag Tithe be cosúil le léas. Léasar. Ceann ar aghaidh nó ritheann tú isteach sa bhála le do chluigeann tú ri ceann ar aghaidh. Is son an áidealach agus feicilech sa cosúil. Stáit chiiste an chéiste airgid an stáit. Scáil a chaibh ar rud tá Donald Trump a caitheadh scáil ar a tír go léir. Éireist san an sin agus éartharla tócha. Cuisceach tá Donald Trump ag tógáil chlóraxín cuioinín ar bhain cuisceach. Fiú agus na grá ach bhfuil tionchar a bithe ar an vírus seo. Cúil taca den na láidir atá a bhfuil na trodarí eile mar shampla i brathair. Slíthanta, tá tú slíc, glic, tithe a bheith slíthanta. Má dhéanann tú tearmad rud a dhéanamh tú díom namhrach. nó má deirtear rudaí atá mathlach nó ábhailteach. Tá bheith smaoine bheith
tú labhairt go dtí bheabhrach nó go neamhbhairteach go leor ábhéalta. Má tá tú á rá ach a dul thar fór leis gaint tá tú a labhairt go ábhéalta. Bar a bhreithir rud a cíd. Nuair is tosa an bhuaiteoir os cín gacha in éile breithin tú bar orthu. Am feibech má haon sé ar thalamh agus risce. Is an gantanas agus aspa a dúirte. Uchaí láimh gan leis céile as an méamach go tuban tá mé tarseach. So mú chud agus bhain muid a caint a ríis le cúna dééis ar a bhhaid. Slán.